کربلا میں جو خطے فاطمہ صغریٰ پڑھ کے یہ بات بہت شاہ کو رونا آیا، حشر میں ہوگی ملاقات ہماری بابا، ارے اب نہ جی پائے گی بیمار تمہاری بابا۔ سفیان نے لکھا بابا مشکل ہے میرا جینا، جب لوٹ کے آؤ گے ہائے میری قبر پہ آ جانا۔ سفیان نے لکھا بابا مشکل ہے میرا جینا، جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ جب ڈوبتا ہے سورج دل ڈوبنے لگتا ہے، ویران ہے سب حجرے گھر قبر کے جیسا ہے میرے مقدر میں تنہائی میں مر جانا۔ جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ سفیان نے لکھا بابا مشکل ہے میرا جینا، جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ ہے پاس اگر میرے تم دور ہو صغرا سے، حسرت کے لیے بابا جاتی ہوں میں دنیا سے، کاندھا تو جنازے کو ممکن نہ ہوا دینا۔ جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ سفیان نے لکھا بابا مشکل ہے میرا جینا، جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ آتا ہے پلٹ کر جا پردیس سے گھر کوئی، معلوم ہے صغرا کو ہوتی ہے تھکن پھر بھی، اے بابا میری خاطر زحمت یہ اٹھا لینا۔ جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ سفیان نے لکھا بابا مشکل ہے میرا جینا، جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ آ کر میری تربت پر سب شمع جلائیں گے، اور باعث بہانے پر یاسین سنائیں گے، ہو جائے گا اس طرح آباد وہ ویرانہ۔ جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ جانا۔ سفیان نے لکھا بابا مشکل ہے میرا جینا، جب لوٹ کے آؤ گے میری قبر پہ آ
نادي علي المظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء ووضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وانزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت
وكم من فاد من البلايا قلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت اللهم عظم بلائي وافرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بود آمالي وخدتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي يا سيدي فاسألك بعزتك لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفزعني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من غيرك أسأل كشف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترز فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى واسأله على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفر مما كان مني ولا مفزع أتوجه إليه في أمر غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب الابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذب بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتي هيهات أنت أكرم من أن تضي من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري
يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارها سعت الأوطان تعبدك طائعا وأشارت باستغفارك مذعنة ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك أنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي القليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاء قصير مدة فكيف احتمال البلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها ضج وأبكي لأليم العذاب وشدتي أم لطول البلاء ومدتي فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني يا إلهي صبرت على هر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلي ضجيج العاملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولو نادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتك وضاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل التوحيد ويتوسل إليك بربوبيتك
يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلم النار وهو يعمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يهلكه لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في إتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك، فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاهدك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقر ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين، وأنت جل ثناؤك كنت مبتدعا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فاسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من علي أجريتها أن تحملي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل عملت كتمته أو علنت أخفيت وأظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر. يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدي ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي
يا من علي معولي، يا من إليه شكوت أحوالي. يا ربي يا ربي يا رب، قوي على خدمتك جوارحي، واشدد على العظيمة جواني، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في البارزين، واشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة المؤمنين، واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فارد، ومن كادني فكيد، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك، واقرب منزلة من، وخصم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجاء، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتي، وأقل لي أثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتي، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نسبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى. ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاه البكاء، يا سابغ النعام، يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم. صل على محمد وآل محمد، وافعل بما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله، وسلم تسليما كثيرا كثيرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا، وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.
يا رب العالمين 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 يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجلا يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين
إنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. لاشے پہ زینب رو کے پکاری بھیا ہمارا کوئی نہیں خیمے جلے اور سجاد قیدی کفنی تمہارا کوئی نہیں دیکھو اے بھائی میں زہرا کی جائی لاشے پہ آئی ہوں بے پردہ ہو کر مارا گیا ہے عباس غازی قاسم دلہارا کوئی نہیں بے کس یتیم کا کافیلا بھائی تو ہی بتا دے کہاں لے کے جاؤں لاشیں سنبھالو یا کنبے کو دیکھوں
غم کا کنارہ کوئی نہیں، ویراں ہے خیمے خالی ہے جھولا، تشنا سکینہ کے قصے کو دیکھو، گر کر ہوئی چور بے آس بیٹی، اب تو سہارا کوئی نہیں، کڑیل جواں کی میت ہے آئی، کہتی ہے لیلا اے میرے اکبر، کس کی نظر تم کو کھا گئی ہے، میرا سہارا کوئی نہیں، بولی رو کے زہرا کی جائی، کرب و بلا میں گھر لٹ گیا ہے، مارا گیا ہے اب میرا بھائی، وارث ہمارا کوئی نہیں، بولی زینب آؤنو محمد، اٹھو اے پیارو آئی ہے مادر، باتیں تو کر لو بولو اے پیارو، غم کا کنارہ کوئی نہیں، لاشیں پہ زینب رو کے پکاری، بھیا ہمارا کوئی نہیں، حسین یا حسین،
صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا ابن رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله يا مظلوم يا غريب كربلاء. يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا باب رحمتك وانشر علينا من خزائن علومك يا ارحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. My brothers and my sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam al-Hussein had a very special place in the heart of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi. So much so that the Prophet has said, Husaynun minni wa ana min Husayn. Hussein is from me and I am from him. And this is not only an emotional phrase that the Prophet had uttered, but that Imam al-Hussein was the inheritor of Rasulullah, of his mission. And not only his mission, but the mission of all the prophets before him. Which is why Ziyarat Warith is a ziyarah only and exclusively for Imam al-Hussein. We see how we say, Assalamu alayka ya waritha Adam safwatillah. Assalamu alayka ya waritha Nuh nabiyillah. Assalamu alayka ya waritha Ibrahim khalilillah. Assalamu alayka ya waritha Musa kalimillah. Assalamu alayka ya waritha Isa ruhillah. Assalamu alayka ya waritha Muhammadin habibullah. Assalamu alayka ya waritha Amir al-Mu'minin waliyullah. We see how he is the inheritor of all these prophets before him. At the same time, the Prophet says that Imam al-Hussein is Misbahul Huda wa Safinatul Najat. He is the guidance, the lantern of guidance, and the ark of salvation. What do these different ziyaras and ahadith revolving around Imam al-Hussein mean? Inshallah, in today's lecture, I want to speak about the meaning behind the Imam inheriting the mission of the prophets, and in fact being the one who leads the pivotal moment in the prophetic mission, whilst at the same time being that lantern of guidance and the ark of salvation. By cultivating strength for the generations to come that would follow his mission, Imam al-Hussein was the lantern of guidance. Why? What does a lantern do? A lantern removes ignorance. It lights up the darkness, lights up the path. When you want to walk the path, you hold the lantern for the street, for the road, to show you the way. The lantern allows you to know where you are going. It gives you the correct path. In this world of chaos and fighting and violence and confusion, all these shubuhat, the doubts that arise, this flood of chaos, the way in which one reaches salvation is to board the ark of salvation, which separates truth from falsehood. Imam al-Hussein is that lantern, that if you hold on to it, if you follow it, if you board that ark of salvation, then you will be able to follow the path of truth, remove ignorance from yourself, and light up the darkness of this world, the darkness that everyone is bringing forward with all of their doubts and all of their shubuhat. Karbala, what Imam al-Hussein did in Karbala was a pivotal moment. It was the climax of the prophetic mission. The prophets all had come with this mission, and Rasulullah had come with this mission. And the pivotal moment of this prophetic mission, the climax, happened in Karbala, which is why he is the inheritor of all the prophets. Because this climax, this battle, became a lantern for those
who would come after the moment of Karbala. So Karbala is that pivotal moment of history. The prophetic mission for a few thousand years was going one way. Karbala occurs to lead the way into the final stage of the mission, to prepare for the coming of Imam al-Mahdi. It's why Imam al-Hussein is the lantern of guidance, why he is the inheritor. Because right now, he is the salvation for those who are going to fall into the shubuhat, al-i'tiqad bil-dhalimin, when people have faith in the oppressors, in oppressive dogmas even, and theologies. Imam al-Hussein, theologically and politically, is a lantern, an ark of salvation for us. We see how civilizations are built through strength. They're not built through poetry. They're not built through lawsuits. They're not built through complaining. They're not built through campaigning. Of course, these are all important factors in any society that we are in. But no one ever takes their rights except through strength. You look at every single civilization, the only way it builds itself is through strength. It needs force. And if it does not have this force and this strength, it will fall, just like every civilization has fallen once it became weak. We look at the different prophets that Allah subhanahu wa ta'ala sent to the world, the different messengers, how He sent them. He didn't send them with force, He sent them with the kalima, with the word. They came and they propagated the word of truth. بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, with what is better, with akhlaq and ethics. But the tyrants, the pharaohs, the Caesars, the armies, they would always battle against these prophets. They would throw them into fires. These prophets that Imam al-Hussein inherited the mission from. They would throw them into fires. They would banish them into the deserts. They would try to crucify them. Every single time, these prophets came and they spoke the word of truth to the tyrant. And the tyrants and the oppressors on God's earth would block the word of Allah. Until Allah subhanahu wa ta'ala had to get involved and give the prophets strength. Once the prophets had this strength and this force, these tyrants would bow down and these civilizations would bow down only through strength. It's only when Moses splits the sea, only when he turns the stick into a snake, only when it becomes that powerful do they succumb. Only when the fire is made cool for Abraham does he survive the fire. Only when Nuh, for over 950 years, he was there, preaching, and they mocked him. So a flood took over from the Qawm of Lut. Again and again, throughout the Quran, we see all these civilizations, when they would turn away from the message of the Prophet, eventually Allah subhanahu wa ta'ala would get strength involved in order to show the word of truth, to back up the word of truth. Even in the life of Rasulullah sallallahu alayhi wa alayhi, we see in the beginning of his mission, when he was in Mecca, he had a different approach to when he was in Medina. In Mecca, he had no strength and no force. And because of that, he saw shuhada and martyrs. The mother and father of Ammar bin Yasir were killed in the most disgusting and hideous of ways, pulled apart by horses and crucified. The slaves like Bilal would have rocks on their bellies and Rasulullah would not be able to help them. He would have to let the Muslims, he would have to support them in becoming refugees, in leaving their homes, in going to Ethiopia, as Ja'far al-Tayyar did with the first 100 Muslims. The Muslims were very weak. Because of that, they were downtrodden, they were oppressed. Rasulullah remained this way until the night when they were going to kill him. And he, of course, went on hijrah to Medina. In Medina, Rasulullah changed his tactics. He now had a platoon, a battalion, Saraya. Slowly, we see Badr. We see Uhud. We see Khandaq. We see how Rasulullah was able to defend himself against the Quraysh, against the Ahzab, against the different tribes
that wanted to harm the Muslims through strength. Until the Fatah of Mecca, he goes and he becomes the strongest man in all of Arabia. He begins to send letters to the kings and emperors of the time. Only through strength was he able to build this civilization. When he was not that strong, you see how he goes towards the Treaty of Hudaybiyah, for example. He made a treaty with Quraysh in Hudaybiyah. But that treaty allowed for the Muslims to grow, because the treaty allowed for him to invite the Muslims and Quraysh to stop warring the Muslims in Medina. But of course, the prophetic mission of Rasulullah did not end with his life. We see just after his death how there was so much chaos, how it's so confusing. Even 1,400 years later, people have different opinions about what occurred right after his death. We see the conquests afterwards. We see so much after the death of Rasulullah that went against Islam. And then soon the Umayyads take power, and the divine right of the Imams is taken away from them. We see that Islam has suffered because of the Quraysh. Until now, the true Islam has not been shown to the world. But what we're trying to say here is that strength is what changes civilizations. Now we see with Imam al-Hussein, the inheritor of the prophets, we see how Allah subhanahu wa ta'ala did not get involved in Karbala to the point where he would have wiped out the entire army of Umar ibn Sa'd, and he could have done this. But this was not the mission. The pivotal moment of Karbala, why Imam al-Hussein is the inheritor of the prophets, why he is the lantern of guidance, is because Karbala was that moment, the final battle of good versus evil, in which Imam al-Hussein has to cultivate strength in a different way. He has to cultivate strength now for generations to come. Generations that will not have prophets and infallible beings present in their lives. They need to hold on to the final mission, the final battle of the mission of the prophets, in order to carry on through what was to come. The doubts, the chaos that we live in right now. Imagine this world without Karbala. Without knowing the stand of Imam al-Hussein, then you don't know right and wrong anymore. Now we see how confusion has led people into not knowing the difference. It reminds me of a hadith that Rasulullah told his companions. My teacher always told me this hadith. He gathers them and he tells them, shall I tell you of a day that will come where you will no longer do amal bil ma'roof wa nahi anil munkar. See, this was a big deal to the companions, to enjoin what was good and forbid what is evil. And they were shocked. Ya Rasulullah, could this be? How can it be that a day will come when we will no longer enjoin good and forbid evil? Rasulullah says, no, wait, it gets worse. A day will come when you will enjoin evil and forbid good. And everyone was shocked. Ya Rasulullah, how can this be? We are going to enjoin evil and forbid good? Rasulullah says it gets worse. He says, a day will come when you will say good is evil and evil is good. You will no longer know the difference. And that day is here, my brothers and sisters. And they stayed silent. Right now, we live in a relative world, relative morality. Everyone says one day one thing and the next day another thing. The path of Imam al-Hussein is the lantern of guidance to show us the truth for hundreds of years to come. The inheritor of the prophets, the prophetic mission lied in his hands. We see in the time of Imam Ali, there was still confusion. He went to battle against Muawiyah. He was patient in the beginning. The Ahlul Bayt began their rebellion with patience. They spoke first, no matter what they went through. And they looked towards the political forces at the time and the military strength that they had in order to make their moves. The Ahlul Bayt are not reckless. Do not think that Imam al-Hussein is reckless, that he went to battle with no one just for the sake of it, and that he was different to his father and his brother. No, he was consistent. And if they were in his position, they would have done the same thing. But
the stage in which Imam Ali was at after the incident of the door, when not even 40 supporters would come, Islam was still an infant. It needed Imam Ali to remain alive. Without Imam Ali alayhi salam, me and you would not even be having this discussion. Imam Ali had to remain, had to speak Islam despite the odds, despite the circumstances. 20 years later, when he's the Khalifa and he has political and military force, he goes to battle against Muawiyah, but the Muslims are split. They're split. You see someone like Zubayr fighting against Imam Ali in the Battle of Jamal. Zubayr, who was in the house of Sayyidah Fatima alayhi salam, who drew his sword. He was at the janazah of Fatima Zahra alayhi salam. He knew where she was buried. He was there at the khutbah. He was in all the different battles. He was in Badr and Uhud and Khandaq. He was a proper Sahabi. He was a strong follower of Imam Ali. But then the day came when he held his sword against Imam Ali. There was confusion. The people, Muslims, began to fight against each other. Muawiyah would hold Qur'ans. In the war, he would have his soldiers hold the Qur'an in Siffin in order to stop the onslaught, as Malik al-Ashtar came to kill Muawiyah and was very close to him. The Qur'an confused the people, a time of confusion. When it came to Muawiyah, when it came to Imam al-Hasan, same thing, confusion. And he did not have the military forces that his father had. They betrayed Imam al-Hasan. He found himself alone. And he had to take part in a treaty just like his grandfather Rasulullah did in Hudaybiyah. And this treaty came with conditions that, Ya Muawiyah, afterwards, you give it back to me. So Imam al-Hasan wanted the leadership. He wanted to lead in the government. But he saw this to be the best way at this time. Muawiyah was still acting like Amir al-Mu'mineen, a rightful Khalifa. Which is why even till now, people, they tell you don't curse Muawiyah because it's not clear to them. But Imam al-Hussein alayhi salam also did not rise up against Muawiyah. He was alive at the time. Well, why did he rise up against Yazid? Yazid was the pure manifestation of the tyrant. When Yazid came into power and took the throne, it became black and white. Yazid was a complete enemy of Allah, clear for everyone to see. The red lines had been crossed. Before Yazid, there was still a political approach. There was still a way. But now Yazid, it was obvious that if Imam Ali was in the position of Al-Hussein, or if Al-Hasan was in the position of Al-Hussein, they all would have risen up. Now, Imam has to rise up, no matter the consequences, no matter what. Yazid was a pure example of what the tyrant is. And Imam al-Hussein had to rise. And so, he goes to Iraq. And he knows that he's going to be killed in Iraq. He says, أعلم أنهم قاتلي. I know they're going to kill me. ولكن لابد من العراق. But we have to go to Iraq. Why? How is this so? If Imam al-Hussein knows that he's going to be killed, he knew he will be killed. And he goes anyway. You see, Iraq, at the time, they were impressed by Tashayyu'. They were impressed by this path of Ali ibn Abi Talib and Hassan ibn Ali. They had love for Imam Hussein's father, for his brother, for his mother. Imam Hussein knew these people, there was love in their hearts for the Ahlul Bayt. And he needed to take advantage of that, and he needed to fertilize, to water this fertile land, this soil. This was still a child. Just like Islam was a child in the beginning years, right after the Prophet's death, right now, this path of Imam Ali is a child in Iraq. Imam al-Hussein sees this. This is a tactical move. He knows that if he wants to build strength, the strength that builds civilizations, and he needs to build this for generations to come, he has to choose the correct place in which to build this strength. He has to go to this fertile land, this soil, and he needs to water it. He needs this tree to grow. Once the tree is strong enough, it will move mountains, but it's not strong enough yet.
it still can be taken over. It can be taken advantage of by someone like Yazid. It can be taken advantage of, so Imam al-Hussein needs to go and protect it. He needs to go and water this fertile land. Allow it to grow. Be there for it. So Imam al-Hussein goes to Iraq. And he protects it. He needs to water this soil now with his blood. This very fragile soil that could go either way. He chooses the right place to sacrifice what he was about to sacrifice. But of course, he went with a goal. And he does this in a genius manner. He goes to Iraq, he goes to the right place, the fertile land, and he chooses a way in which his sacrifice will be remembered. Just before he goes out to battle, he goes to Imam Sajjad and he says, بَلِّغْ شِيعَتِي عَنِّي السَّلَامِ. Tell my Shia that I send my salutations to them. Imam al-Hussein's path and all the Imams after him was one which is supposed to be remembered through tears. Tears. Crying. If we're talking about strength and building civilizations through strength and not just complaining, then is tears weakness? Are they a weakness or are they a strength? Imam al-Hussein proved that they are a strength. In fact, perhaps the strongest faculty in the human being is this emotion, that he is able to cry over a cause, so much so that his whole being becomes intertwined with this cause. It was genius from Abu Abdullah alayhi salam. It's genius from the Imams. Ya ibn Shabib, in kunta bakiyan fabki al-Husayn. Oh, Ibn Shabib, if you find yourself crying, then cry over Abu Abdullah. Make your tears for Imam Hussein. Why? If you want to build this strength, so Imam Hussein uses the fertile land, he wants to water it with his blood so that the lovers grow, and for generations to come, the path of the Ahlul Bayt grows, beginning in this land, and he does it through tears. Because when you cry over Imam Hussein, you begin to love him. Ask yourself, how many stories do you know about his life? Well, why do you love him so much if you don't know that many stories? Because you love his values. You love his principles. You love what he stood up for. You love how much he sacrificed. You loved his vision and his intelligence and his leadership. So you made your whole being, through your tears, you made yourself one. You united yourself with this cause, with his martyrdom. When you cry over Imam Hussein and you think, he went towards death, face to face, for Islam and for justice, then you realize about yourself, well, I no longer fear death. I no longer fear the oppressors. And I will also stand for truth till my last breath. You unify yourself with the cause of Abu Abdullah alayhi salam. And this is indeed what happened. The people who followed Imam al-Hussein became a feared people. The tyrants don't like the followers of Imam al-Hussein, whatever sect they may be from. The followers of Abu Abdullah alayhi salam have no fear of death. They unified themselves with the mission of all the prophets before. As Imam al-Hussein is the inheritor, the pivotal moment of Karbala, they prepared themselves for what is to come through Karbala and Ashura. Imam al-Hussein became Sayyid ma mada wa Sayyid ma ata. Warith ma mada wa Sayyid ma ata. He became the inheritor of what preceded him and the master of what came after him. He was the pivotal moment. He was the great sacrifice, al-Dibh al-Azim. Now, what the Muslims did, unfortunately, was they left this treasure trove, this treasure chest. They left it. They turned their backs away from it. Had they followed the path of Imam al-Hussein, we would not be as conquered and as humiliated as we are right now. The Muslim Ummah now is humiliated. We are conquered. We are divided. We're a joke on the global scale, making treaties with enemies of God. The Muslims are not taken seriously because they turned away from the path. But those who attach themselves to the path of Imam al-Hussein, because they are attached to the lantern of guidance, they just have to look to Imam al-Hussein and they know what to do now. They know what the Prophets would have done, as he is the inheritor.
He removes the darknesses. He removes and separates falsehood from truth. And so you find that the followers of Imam al-Hussein are consistent in their principles on the global scale and within themselves. So you see, at the end of Rajab, Imam al-Hussein is pressured by the messenger from Yazid. He says, you must give bay'ah to Yazid, or your neck will be cut. And Imam al-Hussein utters the famous lines, Mithli la yubayya' mithla. No. And now Imam al-Hussein alayhi salam is that lantern, and he is going to make this great sacrifice by building strength for the generations to come. Imam al-Hussein alayhi salam was going to Karbala not only for martyrdom though. If he wanted to bring all these people with him, he has to give them a dunyawi goal, a goal they can see, they can feel. He can't tell the people, come with me, I'm going to go be martyred now. No. He wants to take that experience of the Alawi government of his father, that great experience of 5 years, he wants to bring it back. He wants to allow humanity to relive the experience of this government of Allah on earth, even if it was temporary. That was the initial aim, and the first horizon of Karbala is to take out Yazid, remove him from the throne. He tells the people, come, we're going. We are going to build this strength. He has to show them that. People now, they throw different doubts and shubuhat around the mission of Abu Abdullah alayhi salam. They say it's only martyrdom, only martyrdom. But martyrdom has to have a goal. If he wants to be martyred, he has to be martyred for something. And so he's the inheritor of the prophets. This is the rhetoric of the Quran. He has to be martyred for something. Now the first horizon in Karbala, it's realized it's not going to work out. And the second horizon is complete martyrdom. And yes, he knew. And that's why he said in his letter to his brother, Man lahiqa bi stushhida ma'i. Whoever followed me will be martyred with me. وَمَنْ تَخَلَّفَ لَمْ يَبْلُغِ الْفَتْحِ. Whoever does not come with us, he will not experience the great victory in opening. Allahu Akbar. What great victory in opening. Ya Imam, the battle was a massacre. But Imam al-Hussein is talking about the fatah of the hearts. Why? Because the hearts is what builds true strength, not weapons. When the hearts are intertwined with the cause of Abu Abdullah alayhi salam, they can take out the biggest oppressive nations of history, of civilizations. Strength. Imam al-Hussein built strength for the next 1,300 years through the sacrifice of Karbala, through the fatah, this fatah of the hearts. You find Rasulullah had the first fatah of Mecca. This was the second fatah. Imam al-Hussein says the word fatah, the great opening, the great victory. Now, the followers of Abu Abdullah alayhi salam, they refer to this great fatah, to this great sacrifice. Whenever chaos ensues, we look back. This flood of chaos is taking over our lives. Then we are always able to board the ark of salvation and hold the lantern of guidance. And this is the strength that Imam al-Hussein cultivated in a human way for civilizations to come in the climax of the prophetic mission. And so he was the inheritor of the prophets, the ark of salvation, and the lantern of guidance. Walhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alayka ya Sayyidi wa ya Mawlai. Ya ibn Rasulillah. صلى الله عليك يا
سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله يا مظلوم يا غريب كربلاء يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. Imam al-Hussein's family was marched to Sham. When Imam al-Sajjad was asked, what was the most difficult part of your journey? He responded, Ash-Sham, Ash-Sham, Ash-Sham. They were marched into the palace of Yazid. As he stood upon his throne and looked down upon the family of Imam al-Hussein, upon the daughters of Rasulullah, marched through the streets, heads upon spears. Yazid looked upon the family. Imam al-Sajjad asked to say a few words. He was given the opportunity to speak. He stood in the palace of Yazid. And he says, Ya Yazid, you sit upon the throne of the leader of the Muslim Ummah, of the leader of Islam. Tell me, what would Rasulullah say if he was to see his family tied wrist by wrist, his daughters whipped, their earrings stolen from them, his son head upon a spear? Imam al-Sajjad shook the throne of Yazid, and so Yazid called for the mu'addin to call the prayer. As he called out, Allahu Akbar, Imam al-Sajjad called out, indeed, Allahu Akbar. The mu'addin said, Ashhadu an la ilaha illallah. And so Imam al-Sajjad replied, my flesh and my bones all bear witness that there is no God but Allah. When he called out, Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Imam al-Sajjad replied, Ya Yazid, is Muhammad your grandfather or my grandfather? If you say he is your grandfather, then you are lying and have committed kufr. And if you say he is my grandfather, then why do you have me chained and have my family before you as prisoners? So Yazid sent for his soldiers
to take the Ahlul Bayt into the dungeons before the people turned on Yazid and realized the grave crime that he had committed. They placed them in the dungeons of the palace of Sham, a place where there was no protection from the heat, no shade, and no protection from the cold of the night. Rabab sat with Sukaina, the beloved Sukaina of Hussein. The Sukaina that when she would cry, Imam al-Hussein would tell her, "My beloved, don't cry in front of me. It's difficult for me to see your tears." Now Sukaina looked around. In the dark prison they sat heads bowed. Frightened of the darkness, Sukaina looked around. Why is it so dark? Sukaina wanted to know. What place is this, mother, where no air flows? My father would cradle me on his chest at night. Now sleep on the dirt I cannot last. Sukaina would keep going into sleep, seeing her father in her dreams. She would wake up crying, "I saw father in my dreams. Where is my beloved father?" The soldiers went to Yazid. They would tell him this young girl keeps calling for her father. So Yazid says, "Take her father to her." They take the head of Imam al-Hussein and they bring it down to the dungeons. They place it in the cell. Sukaina sees the severed head. To receive her father, Sukaina held out her dress and hugged his head close to her chest. She kissed his forehead, his lips, and his cheeks. To be reunited with her father, Sukaina seeks. Unconscious, she fell close to her death. She sighed, shuddered, and took her last breath. Sukaina stopped moving. Imam al-Sajjad tried to wake her up. "Sukaina, my sister, she has stopped breathing," as she held the head of Abu Abdullah, dying of a broken heart. وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. 3 दिन गुजरे खड़ी हैं फातिमा की बेटियां, सामने दरबार के गैरत सज्जाद का।
کیسا امتحان سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان شام والے ہنس رہے ہیں بے کسوں کو دیکھ کر ہے چراغ چار سور سج رہے ہیں بام در باب ساتھ پر رکا ہے بے کسوں کا کارواں سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان سر علی اکبر کا نیزے پر اٹھاتے ہیں شفیع سن چکی 17 اذانیں بیردا ملتے علی رو رہی ہے ہر اذان سن کر علی اکبر کی ماں سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان مثل زہرا سر جھکائے شامیوں میں آ گئی 4 برسوں میں سکینہ پر ضعیفی چھا گئی کان بھی زخمی ہے گالوں پر تماچوں کے نشان سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان خون کے آنسو ٹپکتے ہے سر شبیر سے پوچھتی ہے جب سکینہ زینب دلگیر سے اے پھوپھی اماں یہاں سے کب چلے گا کارواں سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان ان روتا ہے جو عابد اس کو یہ احساس ہے فاطمہ زہرا کی چادر شامیوں کے پاس ہے دیکھ کر کہتی ہے زینب میرے غازی ہو کہاں سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام عليكم يا أئمة البقي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة. لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيابكم موقن بشرائع ديني وخواطيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد.
السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي ولي الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواصي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الأخ الصابر المجاهد المحامي الناصر، والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه، الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولى وابن مولى. السلام عليك يا غريب الغرباء السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا. السلام عليك يا فاطمة المحسومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهور الأمر ورحمة الله وبركاته. صلوات. वफा थी इनके लिए और ये वफा के लिए अली ने मांगा था गाजी को करबला के लिए। वफा थी इनके लिए और ये वफा के लिए अली ने मांगा था गाजी को करबला के लिए। हुसैन झूला झुलाते थे इनको ये कहकर, हुसैन झूला झुलाते थे इनको ये कहकर, ये काम आएंगे ज़ैनब तेरी रिदा के लिए। अली ने मांगा था गाजी को करबला के लिए। वफा थी इनके लिए और ये वफा के लिए अली ने मांगा था गाजी को करबला के लिए। न जाने किसी लिए है डरने इनके बाजू के, न जाने किसी लिए है डरने
ہزار بوس گلے سے لگا لگا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفات ان کے لیے اور یہ وفا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے جری کے پیروں کو چوما ہے روز عاشوراء جری کے پیروں کو چوما ہے روز عاشوراء یہ خوش نصیبی رہی موجے القما کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفات ان کے لیے اور یہ وفا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے یہ خضر راہ ہے پرچم بھی ان کا راہنما یہ خضر راہ ہے پرچم بھی ان کا راہنما سمندروں کے ستاروں کے اور ہوا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفات ان کے لیے اور یہ وفا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے علم کے سائے میں آتے ہی مل گئی سے ہاتھ علم کے سائے میں آتے ہی مل گئی سے ہاتھ ترس رہے تھے کئی دن سے جو شفاعت کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفات ان کے لیے اور یہ وفا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے سکینہ بابس اذن بغادلہ ہمیں سکینہ بابس اذن بغادلہ ہمیں ذرا ستام یہ کر دو فقط چچا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفات ان کے لیے اور یہ وفا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے لب فرات جو بازو قلم ہوئے ان کے لب فرات جو بازو قلم ہوئے ان کے بہت بڑا تھا یہ غم روح سیدہ کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفات ان کے لیے اور یہ وفا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے انہی کے نام پہ ریحان حرف ملتے ہیں انہی کے نام پہ ریحان حرف ملتے ہیں رضا یہ نام وسیلہ ہے ہر دعا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفات ان کے لیے اور یہ وفا